amerita la ocasión, váyanse acomodando, ya comenzó la función. Nuevamente sus silbidos volveremos a escuchar y también esos ladridos de los que empiezan a tomar. Ya se les hizo costumbre, de ponernos en suspenso y tardarse en los llamados, al fin que son los mismos mensos, ni para qué hacerla de todos. Es lo que siempre esperamos, que nos hagan de emoción, al cabo siempre jalamos. Que no suene esto a reproche, mucho menos a reclamo, lo sabe mi tío Agustín, aquí presentes estamos. Nos gusta estar acá arriba, disfrutando de esta gente, aunque algunos se disgusten porque no somos parientes. Mi dispensa va a ser corta, porque no pude pensar. Mi mujer me presionaba, ponte los trastes a lavar. La neta, yo no me agüito de que sea yo mandilón, no como unos bien farsantes que se las dan de cabrón. Aquí ya le voy parando, no me quiero acelerar y se me suelta la boca y me empiezan a chiflar. Mi nombre muchos lo saben, pero lo voy a mentar. Juan Granados para servirles y aquí estoy para jalar. Música si te la sabes y me la puedes tocar, tócame el tamalero que con Flora voy a bailar. Nuevamente, buenas noches, señoras y señoritas. Pónganme mucha atención que les voy a hablar ahorita. A la pastora Flora me tocó representar y si en algo me equivoco, no me vayan a silbar. Es que tuve poco tiempo para preparar mi dispensa y por si fuera poco, se me nubló la conciencia. Es por eso que es muy corta y muy poca la inspiración. Es que me ayudó a hacerla el sonso de mi Señor. Él con tan poco talento hizo muy buena labor. No arrimaba ni una estrofa, mucho menos un cajón. Y por eso me retiro. No quiero seguirla regando. Detrás de mí vienen pastores que ya se están desesperando. Mi gracia la digo ahorita, escuchen con atención. José Rodríguez mi nombre y Serrano por tradición. A la música le pido si me la pueden tocar, la del próximo tonto, que ya la quiero bailar. Voy a iniciar mi labor que Dios puso en mi camino
Él será mi compañero hasta cumplir mi destino. Al público lo saludo por medio de este sonido. Hoy en esta pastorela, todos son bienvenidos. Yo vengo a participar de la colonia Equidad. Voy a hacer toda la lucha de no quedarles tan mal. Esta es una tradición que cada año celebramos. Nosotros aquí estamos listos, les echaremos la mano. Mientras que esté la armonía y tengamos mucho gozo, en las buenas y en las malas lo sacaremos del pozo. Yo soy el hijo del Golia. Él aquí es muy conocido y cuando van a buscarlo, él todavía está dormido. Todavía que se levanta, busca alfalfa que es de paca para darle de comer a una becerra flaca. Y mi abuelo ya enojado le da un puño de zacate y él se queda calientito como agua para chocolate. Él le platica a mi abuela, cuando vamos a su casa, tú ya quisiera correr porque no aguanta su raza. Los regaños no hacen falta. Nos ponen como camotes. ¿Qué van a hacer con nosotros si nos gustan esos trotes? Chamorro, como a mí me llaman. Hoy en esta pastorela, aquí bailaron boleros las dos que tengo de abuelas. Ahora ya están delicadas. Pisan con pura alfombra. ¿Para qué ponen el espantojo y se espantan con su sombra? Quiero andar por donde quiera, en lugares muy extraños, para conocer el mar, porque yo nunca me daño. Esta fiesta fue movida por algunos voluntarios. Unos están a favor y otros están al contrario. La inconformidad de muchos es que esto fue de repente. Lo bueno que aquí nosotros, aquí estamos presentes. Vamos a luchar con todo. Voy a seguir adelante. Y aquí nos sacamos al frío, vamos a ponernos guantes. El que vive en soberbia, en este mundo no es nada. Donde quiera que se pare, su imagen es despreciada. En la mañana nos vemos, para cuando yo me despida. No hay que buscar esos tragos que nos amarguen la vida. Afilen esas cazuelas. Tóquenme mi favorita, porque ya quiero bailar esa cumbia, la hierbita.